Partiit anginerit marluk siulittaasuisa akioriissinneqarnissaannut tamassi tikilluaritsi maani GU-p inersuaaniittusi siulittaasullu Sara Olsvig, Inuit Ataqatigiit, Kim Kielsen, Siumuminngaanniit. Isiginnaartut tusarnaartullu tamassi pissarsilluarisi. Jeg skal lige fortælle de danske lyttere og seere, at den her debat mellem lederne af de to største partier heroppe simultantolkes til dansk på KNR2 på KNR TV2. Tassami qinersililiivippugut. Inoqassagaluarpat Siumumik imaluunniit Inuit Ataqatigiinnik qinersinissaminnut nalornisunik. Avissaartugut massakkorpiaq anginerpaatut immaqa isikkulik. Tassaasorinarpoq aatsitassarsiornermi uranitalimmik piiaasinnaaneq. Kisianni aamma avissaartuutaanerpummi naalakkersuisooqatigiinnissamummi aporfiunngitsoq paasereerparput. Kommune Kujallermi borgmesterip Kiista P. Isaksenip qanittukkut ilungersuummerpaluttorujussuulluni suaarutaa malissagaanni Kuannersuarni killavaallu Alannguanni Greenland Minerals and Energy, GME, Tanbreezilu tuaviornerpaarpaamik piiaanissaminnut akuersissummik tunineqartariaqarpunngooq. Tunineqalivippat Kim Kielsen? Malittarisassat malillugit suliat ingerlanneqarput. Aatsitassarsiornermut tunngatillugu inatsit malittarisassaat naapertorlugit qanittut suna piumasaqaataanersoq akuersissummik pissagaanni taakku naammasseqqaartariaqarpaat. Aamma piffissami tassani misissueqqaarnerit allallu ingerlanneqartarput piffissaq aalajangersimasumik. Taava taakkuali paasissutissat ilisimatussutsikkut nalilersorneqartarput. Kisianni aamma Kiista P. Isaksen ilaatigut allakkami allaanngivissoq ukua ingerlatseqatigiiffiit GME Tanbreezikkullu allaninngaanniit soorlu annikinnerusumik pineqartut, assigiinngisitsineq pineqartorooq, taamaattoqarpa? Taamaattoqanngilaq, inatsit naapertorlugit pisortaqarfiit tamarmik sulipput, aamma taamaattoortussaassapput. Tassa Naalakkersuisut isumagisassai, nakkutigisassai, malittarisassat malillugit suliat ingerlanneqartut, qinnuteqartut suugaluartulluunniit malittarisassat naapertorlugit suliat ingerlanneqartussaassapput. Aatsitassarsiornermut tunngatillugu inatsit piumasaqaatai ersareqaat, aamma avatangiisinut tunngasortai ersareqaat, paragraf 1 qiviaannarneqarsinnaavoq, aatsitassami paragraf 1 peqqissutsimut avatangiisinut sunniutigisinnaasai, inuiaqatigiinnut sunniutigisinnaasai, isumannaallisaanermut tunngatillugu piumasaqaatit tamaviisa naammasseqqaarlugit aatsaat akuersissummik tunineqarsinnaavoq. Arlaannaataluunniit nalerngissutaappat tunniunneqarsinnaanngilaq. Kisianni paamaarunneqassanngillat suliassat, aamma uagut isinnik Siumuminngaanniit aamma isaanninngaanniit uagut ersarissamik oqariartuutigivarput, aatsitassarsiorneq taanna nunatta sukarsiut ilagissaavaat. Taamaammat aamma iliuuseqartariaqarpugut qanittut qallerneqarneri taanna pingaarneruvoq suuneraninngaanniit. Atugassartai, nunarsuarmioqatigiit, nunap sananeqaataat eqqarsaatigalugit ujartuisaqattaaginnavipput taamaattunik suliffiit 700 massakkut erfapput, 800 tungaanut erfapput, ima suliffissaaleqisut nunatsinni amerlatigipput, allaat tamakku suliffiit naaggaartorlugit. Ila ujartuilaartariaqarpugut qanoq iliorsinnaassalluta, kisianni piumasaqaatit qarsi pinneqassanngillat. Qujanaq. Sara Olsvig, qanittut tikillugu tassa ilissi naalakkersuisuuffigaarsi aatsitassaqarfik tamanna. Kommune Kujallermi borgmesterip taamatut ilungersuummerluni suliffinnik ujartuinera illit qanoq oqaaseqarfigisinnaassagaluarpiuk? Siullermik qujanaq tikilluaqqusinernut, kiisami oqallisilerpugut maanga qanimut naapilluta, Kimmi aamma nuanneqaaq maani oqalliseqatigissallutit. Qinersineq aqaguagu pissooq, sulineq pingasunngorpat aallartittussaavoq. Tassanilu innuttaasut ujartugaat, tassalu patajaassuseq, naalakkersuinikkut tatiginassuseq, naalakkersuinikkut aamma ukiut sisamat atasinnaanissaq, naalakkersuisorpassuit taarseraatinnagit, tassa taanna patajaassusermik pilersitsisussaq, siuariartornermik aamma pilersitsisussaq. Tassanilu Tassanilu oqaatigerusuppara aatsitassarsiornermi uagut akisussaaffimmik tigummiaqarnitsinni ineriartortitsisimaqaagut, akuersissutit amerlasuut tunniunneqarsimapput, nunaqavissut aatsitassarsiornermi aallartitserusuttut amerlasuut aallartissimapput, aammalu suliassat immaqa piviusorsiornerusut aningaasarsiornikkut aamma nunatta karsianut isaatitsisussat arlallit aallartissimapput. Taamaammat isumaqarpunga aporfissagut taakkua aporaassutissagut siulliutinnatsigit suleqatigiissimanitta takutikkaa siuariartorluarsinnaasugut uranisiunngikkaluarluta. Unali aamma oqaaterusuppara. Unali aamma oqaatigerusuppara, taannaannaanngilaq partiitta akornanni isumaqatigiinngissutaasoq. Suliassaq alla aningaasaqarnitsinnut aalajangiisorujorujorujussuusussaq. Aammalu uagut siuttunngussagutta uani qinigaaffimmi aggersumi allatorluinnaq iliuuseqarfigerusutarput, patajaannerujussuarmik taarseqaaffigineqanngitsumillu naalakkersuiffigerusutarput, tassaavoq aalisarneq. Tassaavoq ullumikkut nunatta nappatigisaa, aalisartorpassuit torrallaareerput, uagut massakkut politikkikkut aamma torrallaasariaqalerpugut aalisarnermullu inatsit nunatsinnut tulluarsagaanerusumik naammassillutigu. Aalisarnermut inatsit uterfigilaarumaarparput. Kisianni Kommune Kujallermi 6800 missaani inulimmi 500 missaat suliffissaqanngitsuupput. Taava tassa 7,5 procent cirka, taava annertuvoq. GME-kkutut, Tanbreezikkutulli piareersimatigisunik tikkuagassaqarpit Kujataani aalisarneq ingerlavallaanngilaq? Tassa oqarpugut uagut aalisarnermi kommunit aamma aningaasaleeqataasinnaasariaqarput. Kommunillu aamma ullumikkut ingerlatseqatigiiffiit akileraartarneranni nunatta karsianut aningaasanik nakkartartunit 25 procentit siammartariaqarpagut. Kommunini aamma nammineq inuussutissarsiornikkut inerisagassat najukkami nalunnginnerusaramikkit suussanersut. Tassanilu aamma oqaatigerusuppara Kommune Kujallermut immikkut ittumik suliassaqarpugut. Angallanneq ajuuippoq. Angallanneq ullumikkut inunnut innarluutilinnut, utoqqarnut, arnanut naartusunut, ilaqutariinnut naapertuutitinngivittumik ingerlavoq. Taamaammat aaqqitassaqarpugut, tassanilu aamma uagut suleqatiserinnippugut, angallannikkut Kommune Kujallermi aaqqiisariaqarpugut, soorunami Qaqortumi aamma mittarfittaartitsisariaqarpugut. Kimmi, nappaavutit? Aap. Nuannarivara uani aatsitassarsiornermut tunngatillugu oqariartuutigineqarmat. Uagut tassani naalakkersuisooqaratta. Naalakkersuisooqatigiittoqarpoq, taanna eqqaamaneqassooq. Suleqatigiittoqarpoq, Siumut tassani siuttuuvoq, suleqatigiissitani tamakkunani qulliivoq, partiini anginerpaavoq, suleqatigiinnikuugatsigut, aamma partiit allat suleqatiginikuuagut. Taamaammat uani kina sorleq issianersoq apeqqutaanngilaq. Suliassat suliarinnarneqartussaapput, aamma eqqaamassavarput aalisarnermut taakkartuisoqallatsiarmat, 9-minngaanniit 13-imut aalisartut avannaani juli 27-ani 2012-imi unitsinneqarput. Aalisarneq unippoq, inuussutissarsiorneq unippoq, atugassaratik taamanikkut ullorminngaanniit unitsinneqarput inuussutissarsiutit iluanni. Ameerniartartut, puisit ameerniartartut inuussutissarsiutaat unitsinneqarput. Nunaqarfimmiunut, aalisartunut, allanullu asigassarattaat oqitsuinnaasimanngillat taamanikkut. Taanna eqqaamaneqassooq. Taamaammat uani pissutsit. Pissutsit uani aatsitassarsiornerup iluani uteqqissuunga. Aatsitassarsiornerup iluani ukiorpassuarni misissueqqaarnerit allallu ingerlanneqarput. Aatsitassarsiornermut tunngatillugu partiit tamatta isumaqatigiissutigereerparput aatsitassarsiorneq aamma sukarsiut aningaasarsiornikkut ilagissagaat. Aporfik urani. Kisianni ersarissumik aamma Siumuminngaanniit oqaatigissavarput. Uagut uranisiornianngilagut, nunanut sananeqaataat qaqutigoortut qallerniarneqartut, tamakkua iluutigalugit aamma ingerlatserusuppugut. Kisianni ukiorpaalussuarni Kommune Kujallermi inuussutissarsiorneq uninngapajaartutut oqaatigineqarsimavoq. Aalisarnermut tunngasut tikikkutsigit aamma Pinngortitaleriffiup oqaasii takulaarumaarpagut. Kisianni soorlu Kujataani taama taamaattumik Kiista P. Isaksen taamatut ilungersortorujussuulluni ammaasseqqusigaluarpoq. Allaalluunniit suliareqqaarnagilluunniit qalloriarlugit umiarsuarmillu aallarullugit. Taanna siunnersuutigigaluarpaaluunniit suliffinnik pilersitserusungaarami. Qanoq sivisutigisumik Kujataani taamatut juntaattoorlugu pissutsit inooqataaffigisinnaavisigit? Illuatungaatigut qinniteqaat qiviarneqaqqaassapput. Taamanikkut qinnitiginikuuaat piiagassaq taanna annertussuaq aalajangersimasoq piiarneqassasoq. Taava tassani nereqqutaaralugu akuersissummik tunneqaraluarput. Kinguninngootigut oqariartuutigaat pingasoriaammik annerusumik piiaassuugut. Soorunami taava avatangiisinut sunniutigisinnaasaat allanngorujussuarput. Taakkua naammasseqqaartariaqartussaassavaat qulaajarlugit. Inatsimmi malinneqartussaavoq. Aamma inatsimmi paragraf 17-imi allannikuuvoq suliffiit tamakkua arrortiviffissaat allallu maani nunatsinniissasoq. Tassa suliffiit amerlanerpaat tamakkunaniittaramik avammut asuli annissuunnarsinnaanngilagut taamatut suaartaatigineqaqattaartarpoq partiit assigiinngitsuninngaanniit annissorpagut, annissorpagut. Kisianni taava illuatungaatigut suliffiit maaniitsikkusullugit allatut suaartarteqalerpoq, annissorniarsigit suliffiit ataasiakkaat taava maani nunatsinniissapput. Taakku ataqatigiinngillat, taamaammat aatsaat tassami inatsit ersarissumik oqariartuutaat ersereerput suliffiit amerlanerpaat maaniitsinniarlugit aserorteriviit allallu maani nunatsinniittariaqarput. Qujanaq. GME piiaanerup inuiaqatigiinnut avatangiisinullu sunniutissaat pillugit nalunaarusiaanngooq. Tassa qanittuararsuarmik tunniunneqassasoq ippassaanik atuarsinnaavarput. Taamaattumik naliligassanik nutaanik peqalissooq. Uuma qinersiviup ingerlanerani tulliuttup una pingasunngorpaminngaanniit aallartittussap ingerlanerani taqqavani susoqarnissaanik oqaaseqarsinnaavisi, Sara? Tassa Kommune Kujalleq pillugu immikkut suleqatigiittariaqarpugut. Uani massakkut soorunami isummat aporaassinnaasarput taamatut oqallikkaangatta. Kisianni angallannikkut pissutsit aaqqittariaqarpagut Kommune Kujallermi inuussutissarsiortut ineriartortitsilluarsinnaaniassammata takornariaqarneq suli annertusaqqinneqarsinnaaniassammat ilinniartitaanikkut suliassat assigiinngitsut eqaannerusumik ingerlasinnaaniassammata taanna tassa pisariaqavittoq siulleq. Taava oqaatigerusuppara aatsitassarsiorfinnut tamanut, soorunami aamma nuna tamalaat akornanni akit apeqqutaasorujorujussuusarput, uranimullu akit massakkut qaffasinngillat, aamma aatsitassaq qaqutigoortoq eqqarsaatigalugit ippassaaniunngikkunik ippassaq tusarparput Japanimi massakkut aatsitassanik qaqutigoortunik peqarfinni annerpaarpaajusuni nassaartoqarpoq. Taamaammat aamma nalorninartorujussuuvoq nuna tamalaat akornanni akit qanoq ineriartussanersut. Taamaammat una nalorninartoq apeqqut kisimi aallunnagu allanik inuussutissarsiornikkut ineriartortitassanik aamma aatsitassarsiorfinnik allanik aallutaqarnerusariaqarpugut. Uanga tulluusimaarutigisorujussuuara kuultisiorfeqarsimagatta Kujataani. Nalunaq kuultiminngaanneersoq kusanarpoq, nuannerpoq, tulluusimaarnarpoq nunarsuarmi allami kuultisiorfiit ajorluinnartumik ingerlanneqarput, maani nunatsinni ingerlanneqarput peqqissaartumik. Soqarpami soorlu aatsitassanik massakkut imaluunniit siunissami qaninnerpaami aasinnaasatsinnik? Nunatsinni assigiinngitsuupput, Kangerlussuup eqqaani, nunatta avannaarsuani, aamma Kujataani aatsitassarsiorfiit allat. Taamaammat taakkua aporfissartaqanngitsut siulliunniartigit aammalu nunaqavissut ineriartortitsinissaat ilinniartitaanikkut akuersissutit aamma minnerusunik aallartitsinermut taakkua ingerlalluarneri nanginniartigu nunatsinni aamma ilisimasaqassutsikkut qaffassaaneq taanna ilanngullugu ingerlakkumallugu. Tassami aatsitassarsiorusuttut, aamma selskabit angisuut nunatsinnut tikippata aatsitassarsioriartorlutik nunatsinni aamma naapinneqarsinnaasariaqarput ilisimasalinnit. Uagut aamma nammineq aqutsinerusinnaaniassagatta. Aningaasaatilerujorujussuit pineqarput, aamma suliffissarpassuit taakkua eqqarsaatigalugit nunatsinni sulerusussuseqarneq, sulisinnaanngorsaanerlu aamma aallutarisussaavarput siulliullugu. Taamaammat eqqissilluta ukua eqqartorniartigit taavalu ineriartortitsinerit allat unikaallatsinnagit illuatungaatigulli salliutillugit allat nalorninartut utaqqiinnarnatigu. Kim Kielsen, susoqassava? Naliligassat nutaat atuarparput ippassaani saqqummiivissut, inuiaqatigiinni kingunissai, avatangiisinut kingunissat pillugit naliligassat. Ukua ingerlatseqatigiiffiit suli ukiut sisamat utaqqeqqissinnaanerpat? Taakkua massakkut misissorneqassapput apuunneqariarpata, qinnuteqaat taakkua assigiinngitsut apuunneqariarpata, taava nalilersorneqassapput. Aamma ilisimatuussutsikkut suliallit tassani nalilersuinermi annertuupilussuarmik oqariartuutaat tusaaneqartarpoq. Uani angallannikkut pissutsit allallu eqqartorneqaqattaartarput. Ilaana taanna aamma nuannareqaara. Kiisami Inuit Ataqatigiit aamma mittarfinnut tunngatillugu akuersinialermat maani allaat Nuummi kingorsaaneq tamakkua assigiinngitsut naammalerput, inerisaanissaq pisariaqalerpoq. Avatangiisinut tunngatillugu sunniutigisinnaasaat eqqarsaatigalugu aatsitassani tamakkua suliassat pingaarnerpaat aamma isigineqartussaassapput. Pinngitsoornani qiviartussaassavagut taakku aatsitassani tunngatillugu oqimaalitartussaavugut. Inuussutissarsiornerput annerpaaq aalisarneq tassanngaanneersuuvoq. Nunatta kaaviiaartitaa 92 procentia aalisarnerminngaanneersuuvoq. Kisianni tapertaqartariaqarpoq, taamaammat aamma ersarissumik oqariartuutigisaqattaarparput Siumuminngaanniit. Takornariaqarneq, qujanaqaaq Inuit Ataqatigiit aamma taanna tusaalersimagaat, aamma aatsitassarsiornermut tunngatillugu periarfissat assigiinngitsut eqqarsaatigalugit ingerlasariaqarput. Isumagineqarpoq. Kisianni pingaarnerit suunissaat Saaqqap taava takornariaqarneq ukiorpassuit eqqartorneqarpoq. Kisianni inuussutissarsiutaanera qanormi taava annertutigaa allisarneqassava, aamma inissaqarpat makkua takornarissat, Kim Kielsen? Aap. Qineqqusaarnermi ersarissumik aamma oqariartuutigisaqattaarparput. Takornariaqarneq inerisartariaqarparput. Aatsitassarsiorneq inerisartariaqarparput. Inuussutissarsiut allat inerisarfiusut inerisartariaqarpagut. Aamma aalisarneq inerisartussaassavarput. Kisianni pisuussuterput pingaarnerpaaq tassa inuk taanna aamma piginnaasamikkut qaffassartariaqarpagut. Ilinniartaanikkut qaffaasariaqarpugut. Atorfiit tamakku assigiinngitsut inuttalersussagutsigit. Takornariaqarnermut tunngatillugu suliat assigiinngitsut pilersaarusiat allallu suliarineqaqattaarput. Aamma soqutigisimassagaanni takornariaqarnermut tunngatillugu soorunami aamma aningaasaqarnermut inatsisissami aningaasaliinerit tamakkuninnga aamma akuersissutigineqartartussaassapput. Kisianni eqqaamasakka malillugit 14, 15 taanna Inuit Ataqatigiit peqataaffiginikuunngilaat. Taamaammat tamakkua takornariaqarnermut tunngatillugu akuersissagaanni aamma tamakkua eqqarsaatigineqartassapput, ataasiakkaanik aporfeqartarpugut, uagut aamma Siumumi taamaannikuuvugut, aningaasaqarnermut itigartitsinikuuvugut, 9-minngaanniit 13-imut, tulluartutut isiginngilara. Ataasiakkaat aporfittut isigigaangatsigit. Uffali Inatsisartut aperineqartartut, suliassanik tamakkuninnga ataasiakkaanik akuersippat imaluunniit naamik. Aningaasaqarnermut inatsisit tamarmiusoq akuersissutigineqartarnissaa soorunami tulluarnerpaasissagaluarpoq, aamma nuannernerpaasissagaluarpoq Inatsisartuullu. Kisianni inuussutissarsiut tamakku assigiinngitsut inerisarniarlugit massakkut visitorcenterit assigiinngitsut suliariniarneqarput nunap immikkoortuini takornarissanut tassani ornigarneqarsinnaasut avinngarisimasuni illoqarfinni anginerni allanilu suunukua soqutiginaatillit tamakkua assigiinngitsut eqqartorneqartussaassapput. Qanittukkut aamma Qeqqata Kommuniani tassani annertuupilussuaq aamma suliaq takornariaqarnermut tunngatillugu tassa nunarsuarmi eqqissisimatissanngorlugu tamakku assigiinngitsut suliaq ornigarneqarsinnaasoq aamma taanna suliarineqarpoq, aamma naalakkersuinikkut aamma tamanna akuerinikuuarput. Ila Suliassat tamakku assigiinngitsut takornariaqarnermut tunngatillugu iliuuserisassagut toqqammavissaat taakkua suliarisariaqarpagut, kisianni taava aamma tassani isaavissat suliarisariaqarpagut. Unnuisarfiit allallu namminersortut tamakkua suliarissavaat, aamma suliaq taanna aallartileruttornikuuaat. Massakkut agguaqatigiillugu takornariaq ullut marluk affarlu maani nunatsinni unnuigajuttarpoq. Kisianni oqaatigisaqattaarpaat inissaaleqineq massakkut annertusiartornikuuvoq. Taamaammat utaqqineqarpoq taakkua mittarfiit aalajangertariaqarpugut, ippassaanikkut nalunaarusiaq saqqummerpoq 1,3 milliard allaat sipaarutigissagipput ukiut tulliit 30 angallannermut pissutsit allanngortikkutsigit. Taanna suliarisariaqarparput, ataatsimoorfigisariaqarparput, aningaasat nutaat isaatittariaqarpagut, isumaginninnermut aningaasartuutissagut qaffasipput, ikiugassagut amerlaqaat, taakkununnga akissaqarniassagit aningaasanik nutaanik isaatitsisariaqarpugut. Taanna aamma neriuppunga partiit allat isumaqatigiissagaat. Uagut suleqatigiissutissatut taanna aamma takorlooqaarput. Inuussutissarsiut pingaarnerit. Oqaatigilaassavara 14, 15, 2018-imiippugut. 2018-imiippugut. Kisianni utimut qiviaqattaarluta, kingumut qiviaqattaarluta massakkut pissagutta oqaatigilaassavara 14, 15-imi. Aningaasanut inatsimmut ilaatigut uagut itigartitsisarnitsinni peqqutaavoq. Nunaqarfinni inuussutissarsiornikkut ineriartortitsinissamut aningaasaliissutit apparsarneqarmata. Taanna immikkut oqaatigisarparput iluarisimaarnagu ingammik takornariaqarnikkut ineriartortitsissagaanni nunaqarfinni aamma inuussutissarsiornikkut siuarsaaneq pisariaqarmat tapiissutit tassunga atorneqartussat apparsarneqartussaanngillat. Taava aalisarneq uanga itsikkeqqilaarusuppara. Tassami inuussutissarsiutit massakkut annersaat nunatsinni eqqartussagutsigu tassaavoq aalisarneq. Taamaammallu aamma mianersorluta, peqqissaarluta, ataatsimoorfiusumillu naammassisaqartariaqarpugut aalisarnermut inatsimmik. Inuit Ataqatigiinni soorunami akisussaaffik annertooq tigusussaagatsigu nalunnginnatsigu, aalisarnermut ataatsimut isiginnittumik siunnersuusiamik saqqummiussaqarpugut. Taanna siunnersuutaavoq oqaloqatigiissutigineqarsinnaasoq, kisianni pingaarnertut taassuma imarivaa soorunami aalisarnerup patajaallisarnissaa, ullormiit ullormut inuussutissarsiutitut nunatsinnullu akileraarutinik isaatitsisarneranik sequmiinata naammassinissaa, taavalu aamma aalisartut nutaat inuusuttut appakaassinnaanissaa inuussutissarsiummut tassunga aamma qanorpiaq iliuuseqarnissamik siunnersuuteqarpugut, assullu qilanaarsimavugut allat isumaat tusassallutigit, tassami akisussaaffittut isigivarput aalisarnermut inatsit nunatsinnut pitsaanerpaaq, torrallataanerpaaq naammassissallugu, takusinnaavarpullu massakkut saqqummiunneqarsimasoq siunnersuutitut, aap, naalakkersuisooqataavugut tassani, kisianni siullermeerneqarmallu oqarpugut, taamatut naammassineqassanngilaq. Aalisarnermut inatsit oqareernittut uterfigilaarumaarparput. Kim Kielsen, 14 15-imilu eqqartukkatit akuersissutit, immaqa sunaakua, 14 15-imilu aatsaat eqqartukkatit erseqqissaassutigilaasinnaasuugukkit. Naatsunnguamik. Naatsunnguamik. Aningaasaqarnermut inatsimmik akuersineq tassaniippoq. Takornariaqarnermut tunngatillugu tassani akuersissagaanni assigiinngitsut aamma tassani aningaasanik malitseqartarpoq. Taamaammat tunumut qivialaarneq inertequtaanngilaq, ilinniutaasissaavoq tamakkua pisut. Siunissami aamma isigisumik oqariartuuteqarpugut nutaanik aningaasanik isaatitsiffissanik tunngatillugu, tassaapput mittarfiit. Tassaapput takornariaqarnermut tunngatillugu annertusaalluta. Tassaavoq aamma nunatsinni ilinniagaqassutsikkut qaffassaalluta. Inuttut atugassaritagut pitsanngorsarlugit. Suliffissanik pilersitsilluta. Qinigaaffimmi uani suliffissaaleqineq 1000 sinnerlugu appartipparput. Piginnaanngorsaqqinnerit allallu ingerlaqqinnikuupput. Tamakku assigiinngitsorpassuit eqqarsaatigissavagut aamma partiit allat peqatigalugit nunatta kaaviiaartitai avammut niuernikkut tamakku oqimaalittassagitit 1,3 milliardimik pitsanngoriaateqarpoq. Tamakku tulluusimaritiginiartigit partiit allat suleqatigalugit kiisami suleqatigiinneq annertusarneqarpoq. Aamma oqaatigerusuppara. Oqaatigerusuppara. Massakkut ilinniagaqassutsimut tunngatillugu. Massakkut nunatsinni ilinniagaqartut 3800-upput. Torrak, siumut ingerlavugut, ukiut qulit matuma siornatigut affaannaasimapput. Taamaammat siunissatsinni iliuuseqarnerput taanna alloriarneruvoq. Ila nuannaaritissaapput tamakku. Suna tamaviisa aporfigut tikkoorneqaqattaassapput. Aap, kisianni aamma iluatsitagut kingumut qivialaartigit, suunukua iluatsinneqarsimasut, taakku aamma takorluulaartariaqarpugut. Kisianni qinersisartut amerlanerpaat suliffeqartuupput, suliffissaaleqisut aamma taamatut amerlatiginngillat. Amerlanerit suliffeqartuupput, nammineq ineqartuupput, atuisuupput meeqqerivinnik suni tamanik. Kisianni aamma inuppassuaqarpoq tamakkua akilersorneranni naammaqqalaalaaginnartunik isertitallit. Tassalu inuussutissarsiutit eqqartorneranni taakkua pigeriikkagut eqqartorpasi. Sunik allanik takorluuisinnaavugut inuit oqimaatsumik atugallit, qaamanerusumik takusaqalaarsinnaanissaannut attuumassutilimmik. Tassa siullermik oqaatigerusuppara mittarfinnut tunngasoq suleqatigiissutigaarput ukiuni kingullerni piareersaaqatigiippugut aamma akisussaassuseqarnerusumik piareersarneq peqqissaarnerusumik ingerlanneqarpoq uagut aningaasaqarnermut naalakkersuinikkut akuunitsinni. Taamaammat taanna qaqinneqartaqattaartariaqanngilaq aporaaffissatut, ingerlaqatigiilluta tassani suliarivarput. Taava una oqaatigerusuppara suliassaqaqaagut inuussutissarsiornikkut, inuussutissarsiutit pigeriikkatta iluanni aamma nutaaliornissaq pisariaqarpoq, aalisarneq qiviaqqikkutsigu pisarisuukkat, aalisagaqatigiit allat, inerisaanermi tassani aamma piorsarneqarsinnaasut, nutaaliorfigineqarsinnaasut, taamaammat Inuit Ataqatigiinni tikkuarsimavarput aalisarnikkut sutigut tamatigut pikkorissaqqiffiuneqarsinnaasut nunatsinni ilisimasaqarnerulerumalluta aallunniartigit. Aammalu takornariaqarneq tikeqqissagutsigu, takornariaqartitsinermi akuunerulerumalluta, nunarsuarmioqatigiinnut ammanerusa, immitsinnut nunatsinni akornatsinnut ammanerusa, oqaatsinik allanik aamma ilinniarta, kalaallisut oqaatsigut soorunami nukittuumik inissisimassapput meerartatsinnut, soorunami ilitseqqussaralugit oqaatsit nukittuujugaangata, taava aamma oqaatsit allat ilinniarnissaannut pikkoriffeqarnerusaratta. Taamaammat aallutassagut taakkua tamaviisa, soorunami meeqqat atuarfiannut aamma tunngaveqarpoq. Tassanilu uagut oqarpugut meeqqat atuarfianni meeqqat minnerit, tassa første, anden, tredje klassit, taakkuupput aalluttariaqakkagut. Ullumikkut meeqqat atuarfianniit ingerlaqqittartut ikippallaarujorujussuarmata. Taamalu inissisimatilluta inuussutissarsiutini nammineq uagut inerisaanissatsinnut nukinnik, nukissatsinnik amigaateqarpugut. Inupparparujussuit nunatsinni ullumikkut assigiinngitsutigut atugarliorlutik inuupput. Taamaammat aamma isumaginninnermut akisussaaffik tigusimavarput uani qinigaaffiup naalernerani sulilu annertuumik suliaqarfigineqartariaqarpoq inuussutissarsiornikkut aamma siuarsaaqqissagutta inupparujussuit, tassa sukarsuit inuussutissarsiornikkut sisamaannaat eqqartornagit, kisianni inuit tamatta maani nunatsinni sukarsuaalluta, nukittuujulluta, napatitseqatigiittussaagatta nunatsinni. Inuuniarnitsinni soorlu oqilisaanneqarnissatsinnut, sunamitaava takorloorsinnaavisiuk uagutsinnut iluaqutaasinnaasoq? Ila inuppassuaqarami suliuartuaraluarlutik, imaattoq annaqqalaaginnartuartut. Uagut tikkuarparput, aamma Kim Kielsen. Tikkuarparput, ja. Sulinermut uani ilanngua. Ersarissumik oqaatigerusuppara. Periarfissat assigiinngitsut eqqarsaatigalugit sulinermut ilanngaat Siumuminngaanniit taanikuuarput. Taanna makkua annikitsumik isertagallit annertuumik tamanna iluaqutigissaassavaat. Periarfissat assigiinngitsut ujartortariaqarpagut. Massakkut aamma nunatsinni 50 procentiisa, 51 procentiisa, 0 kroneminngaanniit 130.000 ataallugu isertagaqarput. Taanna ajorpoq. Aaqqittariaqarparput. Sulisartut ataasiakkaat ukiorpassuarni fabrikkimi aalajaallutik sulisartut aamma atugassaritai imaluunniit suliffinni allani tassani tiimusiaqarlutik akissarlutik aalajaallutik takkuttavaannartartut. Taakku arlaatigut sulinermi uppernarsaammi tassa peqartariaqarpoq qaammammusialerlugilluunniit ila kattuffiit oqaloqatigisariaqarpagut selskabitigut piumasaqaateqarfigisariaqarpagut, sulisut taamaatsit nersavalaarlugit ullut tamaasa peqqiikkaluarpataliinniit suliartortoorlutik arfineq-pingasunut sisamanut soraartarlutik ilai sivisunerusumik. Tamakkua nersualaagassaapput meeqqiunniippataliinniit ukiorpassuit tamakkua sulisartut iliuuseqarfigisariaqarpagut akissarsiaat tassa taamaattoortarluni. Tassa taamaammat nersualaarneqarutta tassa inuunerput oqilissooq. Naakka. Aat. Taamaanngerluinnarpoq. Kissaatigikkimi nuannarisassagikku taannartaa. Kisianni uagut anguniagaqarpugut oqareerpunga sulinermi ilanngaat. Aamma piginnaanngorsaqqinnerit tamakkua qaffassartariaqarpagut. Inuttut imminut pilersornerulernissarput taanna siunniuttariaqarparput. Nalunngilarput tamakkua SIK-mi isertagallit, annikitsumik isertagallit, ataasiarlutik qaammammut kinguaattoorunik akiligassaminnut qaqugu angissavaat, immaqa ukiut 10, ukiut 15, taamaammat pisariaqarpoq tassani ilinniagaqassutit qaffassassalluta, atugassarit tassiinnartaatigut pitsanngorsassagut, inuttut atugassaritagut oqitsivinnaanngillat, unammilligassanik ulikkaaqaagut maani nunatsinni, taakkualu iliuuseqarfiginiarpagut. Utoqqalinersianik tunngatillugu aamma taamatut oqariartuuteqarpugut. Tamakkua tunngaviusumik utoqqalinersiaat attorneqartassanngillat, aappaasa isertai apeqqutaatinnagilluunniit, tassa attorneqartassanngillat, qanorsuaq taava isaatitsiniarli, skatsikkut allatigullu taakkua allat isertai ilanngarneqartassapput nalinginnaasumik. Kisianni qulakkeerissavaat tunngaviusumik utoqqalinersiassat. Tamakku assigiinngitsut suliarissassaagut. Unammilligassanik ulikkaarpugut, nalunngeqaarput, eqqartortaqaagut, taamaammat pingaartupilussuuvoq uatsinnut suliffinnik nutaanik pilersitsiortornissaq. Inummut ilanngaatip allanngortinnissaa ilissi piareersimaffigisinnaassavisiuk, Sara Olsvig? Siulliullugu uagut tikkuarparput sulinermut ilanngaat, tassa sulisartut akileraarnikinnerulersinnissaat, taanna tassani pineqarpoq. Aammalu ilanngullugu oqaatigerusuppara pisortanit ikiorsiissutit assigiinngitsut aaqqissuuteqqillugit aallartippagut, meeqqanut tapit, ineqarnermullu tapit siulliuppagut, tassanilu pingaartinnerpaasarput tassaavoq akissaatikinnerpaat aammalu akunnattumik isertitallit taakkua aaqqiivigissallugit. Nalunnginnatsigu ullumikkut taakkuummata pitsaasumik suliffeqaraluarlutik artorsartartut aamma aningaasaqarniarnikkut. Taannalu aaqqissuusseqqinneq nangittariaqarparput pisortanit ikiorsiissutit soorunami pisariaqartitsinerpaanut aammalu nunatsinni sulisartorpassuarnut pitsaasumik naammassisariaqarpugut. Taakku tassa ukiumi kingullermi aallartippagut januaarip aallaqqaataani atuutilersillugit aaqqissuussinermi alloriarneq siulleq. Kisianni una oqaatigerusuppara aamma suliffeqarfinni ilaqutariiussusermut inissaqarnissaq, taanna Inuit Ataqatigiinni erseqqissumik oqaatigaarput iliuuseqarfigineqartariaqarpoq, siullertut meerartaarnermi erninermilu sulinngiffeqarnissamut aningaasaateqarfeqassaagut, ullumikkut imaakkami ilaqutariippassuarni angajoqqaat arlaat meerartaarnermut sulinngiffeqarnissaminut periarfissaqanngilaq, aammalu naligiinngitsorujussuarmik inissisimavugut, ilai periarfissaqartut, allat periarfissaqanngitsut. Taamaammat Sulisitsisut Sulisartullu Kattuffii isumaqatigiissusiorfigalugit ingerlanneqarput, isumaqatigiittoqarporlu meerartaarnermi aningaasaateqarfimmik sulinngiffeqarnissamut aningaasaateqarfimmik pilersitsissasugut. Taava aappaattut aamma soorunami, ja, sivisoorujussuarmik Kim Kielsen aatsaannguaq oqaluppoq, naammassilaassavara. Aappaa aamma, aappaattut erninermi meerartaarnermilu sulinngiffeqarneq sivitsortariaqarpoq. Sorparujussuartigut meeqqap mikisuuneraniit inuunerata toqqissisimanartumik angajoqqaajusunullu aamma toqqissisimanartumik aallartinnissaanut taanna aqqutaavoq. Tassa aamma qineqqusaarnerup ingerlanerani aamma taanna tusareeramik inuit. Aamma ukua allat tusareerpaat. Ja. Taamaammat una naammassilaartariaqarpara oqaatigisassara. Piffissakikkatta. Kim Kielsen, ippassaaninnguaq Naatsorsueqqissaartarfik nalunaarpoq. Nunarput tamakkerlugu suliffissaaleqisut 2800 missaanniittut april 16-ianniusoraara. Sulisinnaasut 36.000-it tassa taakkua pilersugassaraat. Ilaqutariit, meeqqat, ineqarneq, tamakkua pilersorlutigit saniatigut aamma ukua suliffissaaleqisut pilersortussaagatsigit. Qanoruna ililluta suliffinnik taakkununnga tulluartunik nassaassasugut? Tassa periarfissanik assigiinngitsunik ujartuinissarput. Aningaasarsiorfissat taakkua taakkarteqattaarpakka. avatangiisinut tunngatillugu suliniutit suliarineqarsinnaapput, illoqarfippassuarni suliffissunik assigiinngitsunik pilersitseqarsinnaapput, suliffinnik qorsunnik Qallunaat Nunaanni taamatut taakkartissagaluarpaat. Maani makkua eqqakkat allarpassuillu suliarineqarsinnaapput, katersorneqarsinnaapput illoqarfinni. Ila qaffasissumi ilinniagaqartariaqanngilagut tamakkulerissalluta. Kisianni torersaaneq aallunneqartariaqarpoq, pinngortarput illersortariaqarparput. Suliffiit assigiinngitsut suliarineqarnissaat qanormaanna takornariaqarnermut tunngatillugu iluani. Ila angallassisuusaqattaarsinnaavugut, tamakkuninnga ilinniarnerit aallunnerujusariaqarpagut. Tapersersorlugit taakku aningaasarsiorfissat sukarsuit sisamat iluanni. Periarfissarpassuusimagaluarpat tapersersussallugit. Ilaana periarfippassuupput, taakkua atorluartariaqassavagut, ila uagut pinngitsaalisinnaanngilarput inuit ataasiakkaat imatut, kisianni massakkut oqarpugut imminut sulinermut ilanngaat taanna suliarineqartariaqarpoq, sulisartuulluni akilersinnaasariaqarpoq. Aamma patajaatsumik suliffeqarneq aamma tassani akilersinnaasariaqarpoq. Imaassannginnami suliffissuit assigiinngitsut eqqarsaatigalugit suliassaarippata sulisut taakku angerlartiinnartassagaat. Nakkutiginerusariaqarpaat sulisutik patajaallutik aamma taakkua ingerlanissaat, angerlarsimaffik toqqissimasoq arlaatigut ulluinnarni inuuniarnermut tunngatillugu aningaasaqarnissaanut eqqarsaatigalugu iliuuseqarfigisariaqarpagut, aamma apereqqissuugut taava tassiinnartaatigut qanermi iliuuseqassuugut, pisassanik oqaatigisinnaavara aalisarnikkut pisassat qaffannikuuagut, aalisartut ukiut kingulliit tallimat ingerlaneranni kaasarfimmiut 1,3 milliardimik qaffannikuupput. Taanna tulluusimaarutigissavarput, aningaasat tamakkua eqqarsaatigalugit inerisaasariaqarpugut. Kisianni taakkuinnaassanngillat, nunami aamma sulisut, sulisartukkormi aamma taakkua arlaatigut 3000 tingajaat taakku. Taakkua. Qanoq sulilersissavagut, Sara Olsvig? Oqaatigerusuppara aap, nunarput aningaasarsiorneruvoq. Kisianni innuttaasut qanoq malugivaat? Naligiinnginneq annertusiartuinnarpoq. Taanna isiginngitsuusaaginnarsinnaanngilarput. Aamma meeqqat atugarliortut ikilisimanngillat. Taamaammat politikkikkut massakkut akisussaassuseqarnerusumik ingerlatsisariaqalerpugut. Isumaginninnermut suliassarparparujussuit uninngaannarsimasut uagut naalakkersuisoqarfik taanna tigoqqipparput. Suliassarparujorujussuit siusissumik iliuuseqarniarnermut, pinaveersaartitsinermut, angajoqqaat sammineqarnerunissaat, tamakkuupput massakkut suliarisariaqakkagut. Isumaqarpunga nunatta aningaasarsiornerata qaffakkiartuaaginnarsimanerani eqqartuissagutta aamma qiviartariaqarparput, kikkunnukua taava kaasarfiinut taakku aningaasat nakkartarsimasut. Akissaatikinnerpaanut nakkartarsimanngillat. Aap. Akerliatigut, inupparparujussuit, nalinginnaasumik inuunillit, nalinginnaasunik suliffeqartut, akitsuusersuiinnavinnerni eqqornerlunneqartarsimapput. Uagullu kisitta Inuit Ataqatigiinniit akileraartarnikkut akitsuusersuinikkullu nammaqatigiinnerusumik aaqqissuussinissamut suaaruteqartuartarsimavugut, allallu partiit tamanna peqataaffigiumasarsimanngilaat, naak oqaluttuarlutik naligiinnerulernissamik anguniagaqarusullutik. Aningaasarsiornerput siuariartorsimappat taava aamma qiviartariaqarparput akitsuusersuinerit nioqqutissanut ulluinnarni pisiarisartakkatsinnut qaffakkunnaartariaqarput, innuttaasut eqqarsaatigilertariaqarpagut. Sara Olsvig, qujanaq. Naatsumik allamik saalliivikkatta. Aap, nuannissagaluaqaaq aqitsuserput ataqqineqartartuuguni. Taamatut oqarusuppunga. Uani periarfissarit assigiinngitsut eqqarsaatigalugit suliassat suliarineqartussaapput. Akitsuusiineq allallu aamma Inuit Ataqatigiit annertuupilussuarmik tassani suliaqarnikuupput. Taamani aalisarnermut eqqarsaatigissavarput 1500 kroner eqqunneqarnikuuvoq allatigullu aalisarnermut akiliutissat. Tamakku assigiinngitsut eqqartoqattaarsinnaavagut. Kingumut oqariartuutigisaqattaarneqarpoq Inuit Ataqatigiinninngaanniit qiviassanngilagut. Kingumut qiviaqattaarneq. Kakkaak. Siumut isigisumik uagut oqariartuuteqarpugut, periarfissat ingerlasariaqarpugut, suliffinnik nutaanik pilersitsissuugut, aamma oqarusuppunga, oqartoqassanngilaq pissakinnerit arlaatigut pissarsinikuunngitsut. Pissarsinikuupput. Uani aalisarnermut tunngatillugu angusat qiviassagaanni 0 kroneminngaanniit 10.000-imut isertagallit qaffariaateqarsimapput. 10.000-iminngaanniit 50.000-imut tunngatillugu qaffassimapput. Ila ilarpassiut tamakkua pissakinnerit tassani nalilersorneqartut qaffassimaqaat. 2012-imi taamaattoqanngilaq, Tamakku eqqaamassavagut, massakkut aamma makkua pissakinnerit eqqarsaatigalugit innaallagissamik akiliitigisarput. Januaarip aallaqqaataani apparpoq nuna tamakkerlugu. Taanna nuannaritigissavarput suliffinnik assigiinngitsunik pilersitsisinnaagatta taamaalilluta sinerissami iserliinerusuni nunaqarfinnilu atugassarititat tassani aaqqissorniarpagut. Taamaammat tamakku pissutsit Allamik saalaassagatta, aappi. Qinaqqusaarutigineqassanngillat, qujanaq. Ja, qujanaq. Allamik saalaassaagut. Aalisarnermut inatsit, tassa immikkut aallakaatitsissutigineqareermat annerusumik uani pissanngilarput. Kisianni kipparissummik oqaatigissagutsigu, tassa imminut akilersinnaasumik aalisarneq avannaaniinnaq ingerlanneqarpoq. Pinngortitaleriffimmi oqarput Kujataa imatorsuaq misissuiffigisimanagu kisianni soqarpianngitsutut nalilersimallugu. Saarulliit Nanortalimmi tulaanneqartartut Avasissumiipput angallatinik angisuunik peqanngikkaanni aajuminaallutik. Soqarpianngilaq, avannaani ukua qalerallit aamma milliartorpunngooq. Suli ilumut aalisarneq nunatta pingaarnertut inuussutissarsiutigissava? Sara Olsvig. Aap, aamma ukiorpassuarni taamaassooq. Tamanna nassuerutigalutigulu aalisarnerup eriaginerunissaa inuiaqatigiittut suliarisariaqalerparput. Aalisakkerivinni sulisut nersualaarnerusariaqarpagut. Tassami taakkuupput nunatsinni massakkut aningaasanik isaatitsinitsinni qitiulluinnartumik inissisimasut nunami suliffii eqqarsaatigalugit. Taava una akilaarusuppara. 1500 kroner eqqaassagaanni taava aamma qivialaartariaqarpoq tamatuma kingorna akitsuutit aalisarnermi qanoq annertutiginersut eqqunneqarnersut. 1500 kroner qaangerujorujorujussuarpaa tassani. Taamaammat taanna eqqartussagaanni tamanna eqqaamaneqartariaqarpoq. Aalisarnermi suliassatta pingaarnersaa unaavoq ullumikkut akileraartarnikkut, tassa inuit sulinermikkut akileraartarnerat, kisianni aamma ingerlatseqatigiiffiit akileraartarnerat, taakkua naveersaartariaqarpagut. Ullumikkut aalisarnermi suliffissaqartitsineq annertoorujussuuvoq, aningaasanik isaatitsineq annertoorujussuuvoq, aamma ammanerusumik tamassuma qujamasuutiginera oqaatigisinnaasariaqarparput politikkikkut. Aalisarnermilu aamma ammanerusumik oqarsinnaasariaqarpugut, aap, piujuartitsineq tunngavigalugu ingerlatsissuugut, taannami ingerlatinngikkutsigu aalisartortatsinnik illersuinngitsuussaagut. Kinguaassagummi aamma aalisarsinnaasariaqarput, aamma aningaasarsiutigisinnaasariaqarpaat, inuussutissarsiutitullu pingaarnersatut inissisimasussaanera ukiuni aggersuni aamma nassuerutigalutigu sutigut tamatigut aalisarnerup iluani suli ajunnginnerusumik torrallataanerusumillu ingerlatsisariaqarpugut. Taamaammat partiitut isummersorfigilluarnissaa, minnerunngitsumillu aamma partiitut ataatsimoorfigisinnaanissaa pisariaqavipput siuttuussagaanni. Taannalu qinigaaffimmi uani ajoraluartumik takusimavarput Siumukkunni iluatsinneqartarsimanngilaq. Paasilluarsinnaavara qanoq erloqinartigisinnaasimassanersoq taannartaa, kisianni nunatsinni innuttaasut salliutillugit sulisariaqarpugut, tassanilu akisussaaffipput ilisimasariaqarparput, aalisarnermut inatsit massakkut pitsaasumik naammassisariaqarparput, saqqummiunneqarsimasoq taama isikkoqanngilaq, ajoraluartumik oqartariaqarpugut erseqqissumik. Susassaqartut inuiaqatigiinniittut tusarnaarsinnaallugit, peqatigisinnaallugit, nuna tamakkerlugu naaperiutaasumik naammassisaqarniarta ataatsimoorfigisinnaasatsinnik, taanna uagut Inuit Ataqatigiinni suliarerusoqaarput. Kim Kielsen, ilissi tassa ukiut tallimat taggippasi eqqissilluni aalisarsinnaaneq pisinnaasoq ukiut tallimat ingerlaneranni taava nutaamik nalileeqqittoqassooq, tunniusseqqittoqassooq, ukiut tallimat piviusorsiorpat? Massakkut taanna inatsit imarisaa qiviartariaqarparput. Aalisarnermut inatsisissaq massakkut siunnersuut aalisarnermut massakkut inatsit piusoq qanoruna nikingatigisut. Tassani piffissaliissaq taamanikkut suliarineqarmat oqaatigineqarpoq ukiut tallimat, ukiut arfineq-marluk tassani periarfissiisoqartassasoq. Inuit Ataqatigiinninngaanniit taamanikkut oqariartuutigineqarpoq ukiut pingasut. Massakkut isumaga allanngorsimavoq. Ajunngeqaaq, aamma oqarusuppunga. Aalisarnermut inatsisissamut tunngatillugu oqariartuutit allanngoqaat Narsami innuttaasuninngaanniit tusarparput aamma qineqqusaarnermut taqqavani partiit siulittaasuat tullia Inuit Ataqatigiinninngaanniit qanoq oqariartuuteqartoq. Partiiup siulittaasuat namminersuutigigaat taamatut oqariartuuteqarneq. Ila pissutsit taamaattut ataatsimoortitsinermut tunngatillugu oqariartuutigineqassanngillat, avissaartuuttoqassanngilaq aalisarnermut inatsisissami. Taamaammat aamma ukiut Siumut tallimat ilissi, aap, uani. Ja. Uani oqaatigerusuppara tassani periarfissarititat assigiinngitsut eqqarsaatigalugit. Qaqinneqarpoq Naalakkersuisunit, Inatsisartunut apuunneqarpoq, partiit assigiinngitsut isummerput aaqqitassalik. Tassani uagut Siumumi aamma soorunami peqataassaagut. Aamma atuisut tassani peqataatinneqarnikuupput, qaammatit 14-it suliakkerneqarnikuugaluarput, aaqqiaginngisut assigiinngitsut naaperiusinnaannginnamik allatut ajornaqaaq massakkut politikkikkut isummerteqartariaqalerpoq. Ukiut qassissaat aalisarnermut inatsisissaq eqqartorneqarpa, inuussutissarsiut pingaarnerpaat maani nunatsinni aaqqittariaqarparput, assannut amerlanernut pisuussutigut siammartariaqarpagut. Ukiut tallimat aalajangiusimavasi? Ukiut tallimat tassani attapparput una peqqutaalluni, ukiut tallimat qaangiuppata taava pisussaaffeqaratta inatsisitigut nutaamik inatsisiliissalluta qanoq sivisutigisumik taakkua afskriverneqassasoq, tassa naaffeqartumik taakkua utertikkiartuaartinneqarnissaat allatigullu. Ila, taava uagut Siumuminngaanniit ersarissumik oqaatigivarput ukiut qulit tassani aamma tassaniissasoq. Qujanaq. Sara Olsvig, ilissi ukiut 15-it taavasi, generationingajassuaq, generation ataaseq, kinguaariit ataatsit, 25 ukioqartutut taassagutsigit. Generationingajassuaq ataaseq utaqqikatattoqassanngila? Utaqqikatattoqassanngilaq, uagut siunnersuusiatsinni aamma ilanngukkatsigu aalisartut nutaat inuusuttut isertissinnaanissaat, pisassiissutip niuffatigineqarsinnaasut 10 procentii immikkoortinnerisigut nutaanut isernissamut taakku atugassianngorlugit sinerissap qanittuani aammalu avataasiornermi. Ukiut 15-iusariaqarput aalisariut ingammik avataasiornermi kisianni aamma sinerissap qanittuani akisoorujorujussuuvoq. Ingammillu uku nutaat inuusuttut aallartinniartut patajaassusermik pilersitsissappata ingerlatseqatigiiffitsik nuannersumik, ineriartortitsiffiusumik, sinneqartooruteqarfiusumillu ingerlatissagunikkit, taava aamma ukiut 15-it atorfissaqartissavaat tassunga killinnissamut. Taamaammat ukiut 15-it imatut paasineqassanngilaq ukiut 15-it aatsaat utaqqeqqaarluni. Patajaasusseruna tassani pigipput, aalisarnermi ataatsimut isiginnilluni, aammalu aalisarnermit nunatta karsianut iluanaarutit akileraarutigineqartarnerannit isertitaqarnissamut. Taannalu puigorneqarpoq ukiut tallimaannaatinneqarniarpata. Taava tassa kingumut qiviaqattaannginnissaq isumaqatigiissutigeruttoripput 1990-ikkunnili pisimasoq massakkut eqqartorneqarpoq. 2018-imiippugut, siunissaruna qiviarniaripput, neriuuteqarneruna inuusuttunut aamma pigipput. Sivikitsuararsuarmik, sivikitsumik. Aap, qujanaq. Taava oqarfigissavarput imannak. 1990-ikkunni inatsit taanna suliarineqarpoq. Suli atuuppoq 2018-imi. Taannalu aaqqinniaripput. Taamaammat tamakkua periarfissarititat eqqarsaatigisariaqarpagut. Aamma oqaatigerusuppara 2012-imi. Kingumut qiviaqqippunga. Aalisartut inuusuttut matsinneqarput paragraf 10 naapertorlugu. Inuit Ataqatigiit siuttuunerata nalaani. Tiiuarput 13-iminngaanniit massakkumut 2700 aalisartut ilapput. Torrak, ineriartorpugut tassiinnartaatigut. Taamaalillutit allamik saalaassuugut, ja. Ja, allamik saalaassagatta. Erniinnaralaarannguaq. Inuppassuit nunarput qimallugu noorarput. Ilaasa qimarrattuttaagorpaat. Aamma inuit nuuttut amerlaqataannik patsisissarsiussagut immaqa taama amerlatigissapput. Kisianni peqqinnissaqarfiup sullissinera immaqa naammaginagu ilaasa suliffissaaleqineq arlalippassuit pissutaasinnaasutut taagorneqartarput. Kisianni ataatsimik isigissagutsigu inuiaqatigiinnik sumiginnaasoqarsimavoq. Sumiginnarneqarsimagaanni allamik nuukkusunneq pilersarmat. Inuit taama oqimaatsumik atugaqarnerarlutik maani Facebookikkunni attaveqaqatigiittarfinni assigiinngitsukkunni saqqummiussisarnerat ilumoortortaqarsinnaasoraasiuk, oqimaappallaarujussuartut nunatsinni inuuniarneq taamaattumillu allamik nuuttariaqarneq aqqutissatuaalersimalluni. Saa. Aap, isumaqarpunga nunanut allanut sanilliuttakkatsinnik qiviassagutta taava nunatsinni atukkat oqimaannerusarput ilaatigut. Nioqqutissat akisunerupput, ineqarneq akisuneruvoq, assigiinngitsutigut suliarisariaqakkagut tassani ataatsimoorfigisorujussuussagut aamma taakkartorneqarsinnaapput. 2013 tungaanut amerliartorsimagaluarpugut, massakkullu tassa ukiuni taakkunani taamanikkulli ikiliartorsimavugut. Taamaammat Inuit Ataqatigiinni oqarpugut, Kalaallit Nunaat annerusoq pilersittariaqarparput, qamuuna inuttut Kalaallit Nunarput annerusutut isigalugu, kisianni aamma amerlassutsikkut inuit amerlanerulertariaqarpugut maani. Taamaammallu una qinersineq naleqartitanut tunngasorujorujussuusutut oqaatigaarput. Naleqartitanut tunngavoq inoqatitsinnik qanoq isiginnittariaaseqarniarpugut, qanoq akuutitsiniarpugut, kalaallisut oqaasillit allanik oqaaseqanngitsut qanoq periarfissinneruniarpagut, danskisut oqaasillit kalaallisullu oqaaseqaratik qanoq aamma taakku periarfissinniarpagut, suliassagut amerlaqaat, kisianni aamma inuttut isiginnittariaaserput immitsinnut taanna allanngortittariaqalerparput. Ataatsimoortariaqarpugut nunarput suli innuttaqarnerusoq pilersissagutsigu. Taannalu uani qinersinermi aalajangiisorujorujussuusussaavoq siunissatsinnut. Soorunami ikiliartuinnarutta aamma akiligassagut nammassinnaajunnaassagatsigit. Taamaammat namminiilivinnissaq angorusutarput, qamuunalu aamma ilungersuunniagarput angussagutsigu inuit amerlanerulertariaqarpugut. Inuit inoqatigut, kalaaleqatigut maani akuunerulersitsinikkut, akuersaarnerunikkut, naleqartitatigullu aamma ataatsimoorfiginerullugit pisariaqarpagut. Immitsinnut kimmaatiinnarnata nutsat qalipaatai, isit qalipaatai oqaatsilluunniit pillugit. Taakkua qaangertariaqalerpagut Kalaallit Nunaat annerusoq pilersikkumallugu. Qujanaq. Kim Kielsen, ataatsimoorsinnaaneq, ataatsimooqatseqarfeqarsinnaaneq eqqarsaatigalugu. Siumuminngaanniit anillutillu partiimillu nutaamik pilersitsillutik. Ikinnerpaamik marluupput. Qanoruna naalatsinniarsarissagitit, sunaana ataatsimoorfittut isigissagipput ilissinnik qinersigutta? Qujanaqaaq Siumut partiit siullerpaat pilersinneqarnikuummat. Nunatta inuit nunarput aqinnissaa pillugu, nammineq aqinnissaa pillugu pilersinneqarnikuuvoq. Aqqutaani partiit allat pilersiartorneqarnikuupput. Ajunngilaq, kiffaanngissuseqarneruvoq taanna ataqqineqartariaqarpoq. Tassa tamatta oqartussaaqataanerani periarfissarititat ilaat. Taannalu Siumut qitiulluinnartillugu pingaartillugu inissimatippaat. Aamma oqaatigilaarusuppara, oqaatigineqarpoq uani ikiliartortugut. Taamaattoqanngilaq. 2017-imi 17-inik amerlisimavugut. Tassa taamaammat pissit tamakkua eqqarsaatigalugit ila amerliartorneq, ikiliartorneq ilumoorpoq, nunanut allanut nutserteqarpoq, kisianni peqqutit suut nutsertarneranut tunngatillugu ujartortariaqarpagut, sooruna utoqqartagut nuuttut, immaqa pensionisiassamik tunngatillugu atugassaritai pitsaanerupput, imaluunniit peqqinnissaq eqqarsaatigalugu tappavani inissimallutik pitsaaneruvoq. Kisianni Danmarkimi aamma nuukkaluarpat qallunaappata Spaniakkut nutsertarput allanullu, ila periarfissat assigiinngitsut ujartortarpaat inuit, inuusuttortagut ilinniariartarput, nunanut allanut aappartaajortortarput, aamma ilaquttani pilersitsiortortarput. Taamaammat tassani aamma nuunnissaq aamma allanngortarpoq. Inissaaleqineq allatigullu inissaqartinngikkutsigit meeqqerivinnilu. Tassa naggat apeqqut kingulleq. Pingasunngorpat tassa qularnanngitsumik arlarsi naalakkersuisunngortitsinissaminik ilungersuuteqarluni sulilissaaq. Sara Olsvig, ilissinni kikkut qaninnerusutut isigaasigit? Tassa qinersisartut aalajangiisussaapput marlunngorpat, unali oqaatigerusuppara, pingasunngorpamit sulineq aallartittussaavoq. Pingasunngorpamit ikerinnakkut qinerseqattaarnerit, Naalakkersuisut taarseqattaartut taanna qaangerlugu suliassagut aallutilertariaqarpagut. Innuttaasut atugaat qanimut ilisimasaqarfiginerullugit suleriaaseqartariaqalerpugut, inuk ilivitsoq aallaavigalugu naalakkersuisoqarfiit tamaavisa suleqatigiissillugit, qulaani oqartaqattaaginnarnani una, una, una imaassooq, kisianni qanimut suleqatigiittoqarluni suleriaaseqartoqartariaqalerpoq, minnerunngitsumillu inuiaqatigiit ataatsimoortut ammasut avammut alakkaamasaqartut, meeqqat alapernaassuseqartut, neriuuteqarluartut siunissaminnut. Taakku tassa aalluttariaqarpagut. Kim Kielsen, illit naalakkersuisooqatissannik ujarlissaguit sumi nassaarissavigit? Qinikka akornanni. Uani oqaatigerusuppara naalakkersuisuni taarseqattaarneq allallu. Ilaana arlaatigut suliassaminnik kivitsinngippata pisussaaffeqarpoq naalakkersuisut siulittaasuat tamakku unitsissallugit. Taamaammat akisussaaffimmik tigusinitsineq tassaniippoq. Aamma suliassat issiavit piinnarlugit issiaseqassanngorluinnaqqissaarpoq. Taanna qinigaaffimmi 9-minngaanniit 13-imut takunikuuarput. Pissutsit taamaatsit qimanneqassapput. Ilaana uanga ernumanngeqaanga naalakkersuisut siulittaasuat aamma inisseqqissaguma tassani naalakkersuisut ataasiakkaat sullarluppata piissallugit. Minnerpaarpaamilluunniit tunuarsimaassanngilanga. Pissutsit pisussaaffigaavut taamaatsit aamma innuttaasut qanimut suleqatigineqarnerat taanna siumut ilisarnaatigaa. Aamma oqariartuutit assigiinngitsut tusaavagut sinerissaminngaanniit qanoq oqariartuuteqarnersoq. Taamaammat periarfissariit assigiinngitsut suliaralugit innaallagiaq akia appartipparput iserliinerusut avinngarusimasut akigassaritaa oqilisarniarlugit. Qujanaq. Ja, ja. Siulittaasuususi Sara Olsvig Kim Kielsenilu qujanarujussuaq takkukkassi. Tusarnaariat. Ja. Qujanarujussuaq aamma ilissi takkukkassi. Isiginnaartut tusarnaartullu qujanaq. Aqagu unnukkut partiit tamarmik, partiit siulittaasui tamarmik oqallitsinneqassapput maani GU-mi unnukkut arfineq-pingasut qeqqa. Unnuk manna qujanaq.